Issin TV. Ilmend n usmekti wis 67 n tukkra n tegrawla tazzayrit amenzu n Nuvember 54, tamehla n waddal akked ilemẓiyen, neɣ la DJS n lwilaya n Bgayet, s wudem n uxxam ilemẓiyen n Uxerraṭ, Iger Ɛli, taɣiwant n Ferɛun, akked uxxam ilemẓiyen n Bni Ksila, wwin-d tikli ɣer taddart n Minǧu deg temnaḍt n Bni Ksila ass n 30 Uktuber 2021. Illa-d leqdic-ayi i usmekti n wayen iḍran deg taddart-ayi aseggas 1955 deg tegrawla n Lezzayer. Ladɣa tikli-ayi temmug-d f ddemma i lwacul imeẓyanen, i wakken ara issinen tagrawla n Lezzayer, i wakken ara issinen amezruy n tmurt-nsen, ad ẓren s wallen-nsen, ad slen s imeẓẓuɣen-nsen d acu i teswa tlelli. Taddart n Minǧu d amkan icebḥen nezzeh nezzeh, tezga-d deg tlemmast n teẓgi ɛlayen deg temnaḍt n Bni Ksila iwalan lebḥer. D acu kan, ccbaḥa n umezruy-is yugar ccbaḥa n wudem-is, imi teǧǧa irgazen d izmawen fkan-d iman-nsen d asfel i wakken ara ḥudden f tmurt-nsen. Di tazwara, yan iḥeḍren dinna s umeẓyan s umeqqran bedden dqiqa n tsusmi d userḥem f lerwaḥ n ccuhada yeɣlin deg taddart-ayi. Ssin akin, mmeslayen-d kra yergazen d imeqqranen dinna yan f tegrawla deg temnaḍt-ayi, ɛawden s wayen icfan deg wayen iḍran deg taddart-ayi deg waggur n Uktuber 1955. Gar-asen Lḥaǧ Ḥmed Buɛekkaz, d amjahed, d mmi-s n ccahid, wernu d aḥeddad n wawal, d amedyaz, yesɛa isefran f tura, n taddart n Tizuyar Bni Ksila. Akked Mass Buzid Ḥusin, d amsebbel deg taddart Ayemmun n Tagda n Bni Ksila, akked Mass Ɛelwac Ɛli, d mmi-s n ccahid, d mmi-s n taddart Minǧu s yiman-is. Iḥḍer-d gar-asen uselway n tɣiwant n Bni Ksila, netta akked inemhalen n yexxamen ilemẓiyen n Bni Ksila akked Uxerraṭ n Ferɛun, Mass Ɛibut Kamal, Mass Lɛerbi Baca Ḥafiḍ, akked lgid Mass Ḥmed Farid. Akken i d-nnan inagan-agi, taddart n Minǧu tefka-d arraw-is s tiget i tura neɣ i tegrawla. Nnan-d illa yiwen n ccahid deg tarwa n taddart n Minǧu, isem-is Ḥeddad Lɛerbi, ifaz deg-sen deg lkuraj d tirrugza. Issaweḍ isekcem deg yiwen wass kan 23 n yergazen ɣer tura, nnernan-d ɣer terbaɛt mi qqaren lmusebblin. D annect-a i yessefqɛen Fransa, lammi temmar f taddart-ayini xedmen zzis axeṣṣar. Ttceyyiɛen-d lɛesker-nsen akked lɛesker umɛawen-is Lqayed Sibus, yal ass akken i d-ifka Rebbi ussan ad d-ttasen ɣer taddart-ayi, ttnuɣen win ufan, d ameẓyan neɣ d ameqqran, d argaz neɣ d tameṭṭut, ɣur-sen kifkif. Win imenɛen ur immut ara deg uxxam-is neɣ deg taddart-is, ttaṭṭafen-tent ɣer leḥbus, ttɛettiben-tent, ttterturin-tent, ttnuɣen-tent dinna. Lemmi ɣlin 43 n ccuhada d ttelt imezdaɣ n taddart-ayi deg lweqt-nni, fkan tirwiḥin-nsen d asfel f tmurt. Fransa mazal ur s-tberred ara. Mmaren-d f taddart n Minǧu s lbumbat deg les avions akked lemdafaɛ, yan i d-iqqimen imir zi-sen, nnejlan rewlen kul yiwen anda irra. Ur tɛeṭṭel ara taddart n Minǧu, snegren-tt, hudden-tt, ur d-ǧǧin zi-s acemma, anagar iblaṭen ay teẓẓarem akka i d-iqqimen ad d-cehden f wayen iḍran. Mi ifuk umeslay f umezruy n taddart n Minǧu, imeẓyanen akked imeqqranen i d-iḥeḍren neǧren-d abrid ɣer tikli uṭar imi qqaren la randonnée. La randonnée neɣ tikli ɣezzifen s uṭar d yiwen waddal d amaynut, le sport d ajdid i d-yufraren iseggasen-a ineggura ɣer tmurt-nneɣ. Ihi arrac n tɣiwant n Ferɛun i d-iḥeḍren ɣer tegnit-ayi, ṭṭfen-d abrid-nsen deg taddart n Minǧu i d-izgan deg tama ɛlayen, lemmi d-ṣubben ɣer tama wadda rrif n lebḥer, zegren-d i lɣaba, i teẓgi, ddan-d zzi-s 10 n les kilomètres. Mi tfuk tikli, rzan-d d inebgiwen ɣer uxxam ilemẓiyen n Bni Ksila i wakken ara steɛfun. Immuger-ihen-d unemhal-is s taḍsa n ccraḥa s wawal ḥlawen d wučči d tissit ẓiḍen. Xerṣum furṣen taswiɛt igerrzen i tmussni, i tussna, i umezruy, ččuren allen-nsen, ẓran-d ccbaḥ ugamma, rnan nnecraḥen, kksen lxiq, kksen f wulawen-nsen. Tikta-yi d ayen yelhan, d ayen igerrzen nezzeh nezzeh. Tanemmirt d tameqqrant i kra wi iqedcen fell-as, wa sen-yeɛfu Rebbi ccuhada, ahni Rebbi n at lǧennet, imi d nuni i ɣ-d-iwwin tilelli. Bismillah, ad nebdu lhedra, ṣelliwt am-d-neɣ f nnbi. Nusa-d ad d-neḥku cwiya d ayen illan ara d-nini. Lexbar yewweḍ akin akka, la d yiẓu la tettnadi. Mi slan ṛṛeyyas-nneɣ bdan-aɣ s udiriji. Bdan ttexdirin deg-neɣ d anwa yellan volonté. Nerfed akk ifassen-nneɣ, nettkal ɣef Sidi Ṛebbi. Saniwen i d-ihwa ad nruḥ, si zik i nebna f kulci. Mi newweḍ ɣer leḥdada, tekfa ravitaillement, neswa lbuyun d amsari. Nufa ẓẓerb i leẓwi, rnan-as trisiti, les avions xemsa setta, lkanu d abumbardi. Amjahed mmi-s n tninna, ansa s-yehwa ad iɛeddi. Amjahed lḥer di nneyya-s i yeǧǧan tarwa-s musebbel f lḥurriya. Yekkat yettweṣṣa ayetma-s d nesxar taɣmast d lɛahed imezwura. Si Ɛmiruc ay aɣilas, nesla-d i lxuṭba-s, amek akken i ixeddem lqella. Iḥseb-aɣ akka am tarwa-s, yeger-aɣ-d ar tasa-s, yesseɣr-aɣ di lefhama. Kul agujil iself-as, ɣas yemmut baba-s, iqqar ma ur ken-ixuṣṣ wara. Kul tiɣilt tuddi la pièce, mkul legrup s lɛessas, ulac akk laman i Fransa. Si Ɛmer netta d Muḥ Qasi, asmi i smuggen aparti, yessaɣen i medden akk laman. Mi s-id-zzin lǧunud, yya a Muḥ Qasi ḥku-d acḥal i k-yefka lqebṭan. Ay aytma ur d-ifka ara, drus i yi-d-ifka, wellah ḥaca n 7 imelyan. Iggul nnbi s lfeḍl-is, imi akken i ibedd wawal-is, ur d as-teḥdireḍ i leɛlam. Si Ɛmiruc d bab n lḥeqq, lbaṭel ɣur-s yeɛreq, yekfa ukessar akked usawen. Si Ɛmiruc d bab n lḥeqq, lbaṭel ɣur-s yeɛreq, siwa win i tt-ixedmen. Si Ɛmiruc mi d-iɛedda, tefreḥ-d lɛamma, igla-d akk s lǧunud-is. Irafiji-d ar taqqa, armi d Busɛada, anida i yewweḍ sseɛr-is. Imi d-yerna di lhiba, am tilipara, akarabil deg ufus-is. Iruḥ ad d-yawi lqewwa i wakken ad iwet Fransa, ad innaɣ ɣef tmurt-is. Tetbeɛ-it-id lbeyɛa, iyyaw ay aytma, amcum ifhem iman-is. Lǧunud ddiṭacin, ɣer udrar ulin, teɣleb-iten-id lqewwa. Lijimal ɣef tɣaltin, ṭṭfen-aɣ tudrin, glan s renseignement. Nekni neffeɣ-d muḍaḥin i wakken ad nenṣer ddin, ligrunat xir n lgara. Ay atmaten Allah lḥedd, Rebbi ad k-ijerred, lmeḍḥ ur ifeccel ara. Yak Si Ɛmiruc yesteched, yemmut mujahed, ɛfumt-as a lmuluka. Nniḍam i d-yeǧǧa yeǧhed, lmuḥal ad inhed ḥetta yum lqiyama. Les avions ḥedrarfen-t-id, l'intérêt txebṭ-d, tecɛel tmes di lqaɛa. Ya Laṭif ya Muḥemmed, Fransa teqqerṣ-d, mi faqen din i yella. Kul axabit yessaweḍ-d, Ɛacur ilḥeq-d, mi s-nnan akk d winna. Nefṛeḥ s ṛṛay-s i d-ɛawden, umi mechur yisem Ɛebderreḥman Umira. Ad sellmeɣ f Izzayriyen akkit anida ma llan. Ad sellmeɣ f Izzayriyen akkit anida ma llan. Iɛdawen anda ma llan, ulawen-nsen akk zzan. Ayen neḥmed Rebbi neckeṛ-it ass-n mi nerfed leɛlam. Cfut a ṣṣebyan, cfut i uneggaru, ḥkut i iɛeddan ɣef ṭṭayfa. Suffɣen-d argaz tameṭṭut, nḥuss ur nemmut di ddunit qbel aẓekka. Taḥya Lǧazair, taḥya Lǧazair, taḥya Lǧazair.